Nos fatha croeso i'r Oedfa'r heno. Yn gweld dan ofal Emyr, a ni'n gweddio beth yw bendithio ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Mae yna gyfieithu ar gael, ac na i fynd i ôl headsets ar ôl y cyhoeddi, achos mae fi sy'n cyfieithu. Ni ddim yn defnyddio offer cyfieithu'r presbyteriaid, gan nhw'n defnyddio fe ar gyfer yr wythnosau nesaf. Felly, byddai ran llofft, ond na i ddod yr headset lawr i chi mewn moment. Felly gweld, mae'r cwyddiadau bod ar y sgrin, ac mae cyfarfod yr wythnos fel arfer. Un newydd i'r cwrdd gweddi nos Fawrth, dal cael yn gwarter i 8, dal ar gael ar Zoom, ond hefyd byddwn ni yn cyfarfod fan hyn, felly cyfle i chi ddod fan hyn, wyneb yn wyneb, neu ymuno ar Zoom melan i chi. Mae'n gwarter i 8 nos Fawrth. Paned y sgwrs bod i'n mercher o hardi 10, ac yna mae yna bwriad posib o gael noson tan gwyllt ar gyfer y clybiau nos Wener, ond ni rhannu mwy o drefniadau yn ystod yr wythnos. Ni'n hefyd yn agosau at y Nadolig, ac felly os unrhyw syniadau gyda chi am ddigwyddiadau Nadolig, yna plis rannwch gyda ni, fel bod ni'n gallu trefnu hynna digon o flaen llawn. Fi'n meddwl mai dyna'r coeddiadau. Newn ni droed Dduw mewn gweddi a roi'r Oedfa iddo fe. A roedd Dduw ni'n dod at y ti yn gweddio heno gei di dogoneddi. Bydden ni yn gwybod beth yw i
gyfarfod a'n Duw ni. O Dduw, ni'n gweddio bod ydi yn symud heibio ein pethau sydd ar y meddyliau ni, ein gwyfidiau ni, ein hofnau ni, pethau sy'n llanw'n meddyliau a tynnu'n sylw ni, a bod ni yn clywed eiriau di. A blwydd ni'n gweddio y bydde ni yn ymwybodol pan ni'n gadael bod y tŷ yn y lleol, bod y Duw mawr, y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn, y Duw sydd yn tynnu'n agos at ei bobl, wedi tynnu'n agos at ni. Adlwydd yn gweddio ti, nerth i Emyr wrth fe'n harwen ni, nerth a ni wrth i ni ymateb ac wrth rando, ac adlwydd yn gweddio i ti ymwneud â ni yn dy drigaredd. Adlwydd mae rygad i, bendithia ni fel dy bobl, gogoniant Crist. Amen. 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 Diolch Rodri. Ga i jyst ychwanegu un cyhoeddiad bach. Heno fydd yna bobl o gwmpas y lle yn cnocio drysau ac yn y blaen. Ac falle bydd ambell un yn teimlo chydig bach yn nerfus am fod adre ar ben ei hunan. A felly, os ych chi ddim eisiau mynd gytre a bod ar ben eich hunan, rhowch wybod ar y diwedd. Allwn ni naill ai aros yma yn yr adeilad am gyfnod hirach nag arfer i fod yn gilydd neu gall unrhyw un sy'n dymuno ddod nôl i'n tŷ ni fel bod dim angen i neb i fod ar ei pen ei hunan. Wel am nawr, na ni barhau yn y naddoliad. Ni'n mynd i ganu rhif 426. 426. Ac mae'r emyn gyntaf yma'n tynnu ar lot o'r delweddau byddwn ni'n clywed amdano nhw yn nes ymlaen yn llyfr Daniel. Ond dyma'r geiriau yn yr emyn gyntaf. Daw miloedd ar ddarfod amdanynt o hen wlad Assyria cyn hir. Preswylwyr yr Aifft ac Ethiopia at Grist, y gwaredwr yn wir. Cyflawnir y proffwydoliaethau, daw'r holl addewidion i ben. Fe dynnu'r myrddiennau at Iesu, ddyrchafwyd rhwng deiar a nen. Ond o'n i sefyll i ganid yn gilydd.
Wel, am droi yn awr at air Duw ac i ni'n parhau efo'r gyfres yma ni'n newydd i ddechrau yn llyfr Daniel. Llyfr Daniel ac ni'n mynd i edrych efo'n gilydd ar yr ail bennod heno yma. Daniel pennod 2. Dyma air ein Duw ni. Yn yr ail flwyddyn o'i deyrnasiad, breuddwydiodd Nebuchadnezzar. Roedd ei feddwl yn gynhyrfus, ac ni allai gysgu. A pharodd y brenin iddynt alw'r diwyniaid, a'r swynwyr, a'r hudolwyr, a'r Caldeiaid i esbonio'r hyn roedd wedi ei freuddwydio. Pan ddeithant o flaen y brenin, dwedodd wrthynt, cefais freuddwyd, ac roedd yn poeni ynghylch ei hystyr. Atebodd y Caldeiaid mewn Aramaig, o frenin, bydd fyw byth. Adrodd dy freuddwyd wrth dy weision a rown i tir dehongliad. Atebodd y brenin, dyma fy mhenderfyniad. Os na fynegwch i mi'r freuddwyd a'i dehongliad, cewch eich rwygo'n ddarnau a chwelir eich tai. Ond os mynegwch y freuddwyd a'i dehongliad, cewch anrhegion a chyfoeth ac anrhydedd mawr gen i fi. Felly, mynegwch i mi'r freuddwyd a'i dehongliad. Dywedasant yr ail waith. Adrodded y brenin y freuddwyd wrth ei weisio. Yna rhoddwn innau ei dehongliad. Atebodd y brenin, mae'n amlwg eich bod yn oedi, yn fwriadol, am i chwi sylweddoli fy mhenderfyniad. Un ddedfryd yn unig sy'n eich aros, os na fynegwch y freuddwyd i mi. Rydych wedi cytuno a'ch gilydd i ddweud celwydd i'm cam arwain hyd nes y daw tro ar fyd. Dwedwch wrthyf beth oedd y freuddwyd a chaf wybod y medrwch ei dehongli. Atebodd y Caldeiaid, nid oes neb ar wyneb daear a all fynegu'r hyn mae'r brenin yn ei ofyn. Oherwydd nid yw'r un brenin o fri ac awdurdod wedi gofyn cwestiwn fel hwn i ddewin na swynwr na Chaldeiad. Mae'r brenin wedi gofyn cwestiwn dyrys na all neb ei ateb, ond y duwiau nad ydynt yn byw ym myd y cnawd. Yna lludiodd y brenin, a chymddeiriogi, a gorchymyn difa holl ddoethion Babylon. Cyhoeddwyd dedfryd fod y doethion i'w lladd. A chwiliwyd am Daniel a'i gyfeillion i'w lladd hwythau. Ymresymodd Daniel yn ddoeth a phwyllog ag arioch, capten gwarchodlu'r brenin, pan ddaeth i ladd y doethion. Dwedodd wrtho, ti genad y brenin, pam mae dedfryd y brenin mor chwyrn? Eglurodd arioch y cyfan i Daniel. Gaeth Daniel at y brenin a gofyn am amser iddo gael cyfle i fynegu'r dehongliad iddo. Yna aeth Daniel i'w dŷ ac adrodd yr hanes wrth ei gyfeillion Hananea, Misael ac Azarea. A'i hannog hwy i erfyn am drigaredd gan dduw'r nefoedd ynglyn â'r dirgelwch hwn. Rhag i Daniel a'i gyfeillion gael ei difa gyda'r gweddill o ddoethion Babylon. Datguddiwyd y dirgelwch i Daniel mewn gweledigaeth nos. Bendithiodd Daniel dduw'r nefoedd, a dyma eiriau. Bendigedig, fyddo enw Duw yn oes oesoedd. Eiddo ef yw doethineb a nerth. Ef sy'n newid amserau a thymhorau, yn diorseddu brenhinoedd a'i hadfer,
yn rhoi doethineb i'r doeth a gwybodaeth i'r deallus. Ef sy'n datguddio pethau dofn a chyddiedig, yn gwybod yr hyn sydd yn dywyll, gydag ef y trig goleuni. Diolchaf a rhofawl i ti, o Dduw fy hynafiaid, am i ti roi doethineb anerth i mi. Dangosais di mi nawr, yr hyn a ofynnwyd gennym, a roi gwybod i ni beth sy'n poeni'r brenin. Yna aeth Daniel at Arioch, a benodwyd gan y brenin i ladd doethion Babylon, a dweud wrtho, paid a difa doethion Babylon. Dos a fi at y brenin, a mynegaf y dohongliad iddo. Rysiodd Arioch i fynd â Daniel at y brenin, a dweud wrtho, cefais ddyn yn rhith alltudion Juda, a all roi'r dehongliad i'r brenin. Medda'r brenin wrth Daniel, a alwyd yn Beltesasar, a fedri di ddweud wrthyf beth oedd y freuddwyd a welais a'i dehongli. A tebodd Daniel, nid oes doethion, na swynwyr, na dywyniaid, na brydwyr a fedr ddehongli i'r brenin y dirgelwch mae'n ei holi yn ei gylch. Ond y mae Duw yn y nefoedd sy'n datguddio dirgelion. Ac ef sy'n dangos i'r brenin Nebuchadnezzar beth a ddigwydd yn y dyfodol. Dyma'r freuddwyd a'r gweledigaethau y gefais yn dywelu. Meddwl am y dyfodol yr oedd ti o frenin yn dywelu, a mynegodd datguddiwr dirgelion i ti beth sydd i ddod. Ond rhoddwyd datguddiad o'r dirgelwch i mi, nid am fy mod yn ddoethach na neb arall, ond mwyn mynegu'r dehongliad i'r brenin a pheri i ti ddeall dy feddyliau. O frenin, delw fawr a welais yn y weledigaeth, ac roedd yn sefyll o flaen yn fawr ac yn llachar a'i golwg yn codi arswyd. Roedd pen y ddelw yn air coeth, ei bron a'i breichiau'n arian, ei bol a'i chluniau'n bres, ei choesau'n hear mae thraed yn gymysgedd o hear na chlai. Tra oedd et yn edrych, naddwyd carreg, heb gymorth llaw. Trawodd hon y ddelw yn ei thraed o hear na chlai a'i malirio. Yna drylliwyd yr hear, y clai, y pres, yr arian a'r air gyda'i gilydd, nes ei bod fel is llawrdyrnu yn yr haf. Chwythodd y gwyntw i ffwrdd, ac nid oedd golwg ohonynt. Ond tyfodd y garreg a faluriodd y ddelw yn fynydd mawr a llenwi'r holl ddaear. Dyna'r freuddwyd. Ac yn awr, fe rown y dehongliad i'r brenin. Rwy ti o frenin, yn frenin y brenhinoedd. Rhoddodd Duw'r nefoedd i ti frenhiniaeth, awdurdod, nerth ac ogoniant, a ddethol i lywodraethu ar bobl ac anifeiliad y maes ac adar yr awyr ple bynnag y bod. Ti yw'r pen air. Ar dy ôl daw brenhiniaeth arall, wanach na thi. Yna, trydydd frenhiniaeth, un o bres yn teyrnasu dros yr holl ddaear. Wedyn, pedwaredd frenhiniaeth, a fydd cyn gryfed a hear. Ac fel mae hearn yn malirio ac yn dryllio popeth, bydd hithau'n malirio ac yn dryllio'r rhain i gyd. Fel y gwelais y traed a'r bysedd yn gymysgedd o glai crochennydd a hearn, felly bydd brenhiniaeth ranedig. Bydd peth ohoni'n gryf fel hearn, yn union fel y gwelais yr hearn yn gymysg ar prif cleog.
Ac fel roedd bysedd y troed yn gymysg o haearn ac o glai, felly bydd rhan o'r brenhiniaeth yn gryf a rhan yn wan. A fel y gwelais yr haearn yn gymysg ar prif cleog, felly byddant hwy'n priodi trwy gilydd, ond ni lun yn naill wrth y llall fel nad yw haearn a phrydd yn glynu. Yn nyddiau'r brenhinoedd hynny, bydd dyw'r nefoedd yn sefydlu brenhiniaeth na stifethyr byth. Brenhiniaeth na chaiff ei gadael i eraill. Bydd hon yn dryllio ac yn rhoi terfyn ar yr holl brenhiniaethau eraill, ond bydd hi ei hun yn para am byth. Fel y carreg a welais, yn cael ei naddu o'r mynydd heb gymorth llaw ac yn malurio'r haearn, y pres, y clai, yr arian a'r air. Dangosodd y Duw mawr i'r brenin, beth sydd i ddigwydd ar ôl hyn? Mae'r freuddwyd yn ddilys, a'i dehongliad yn sicr. Yna, plygodd y brenin Nebuchadnezzar i lawr, ac ymgrymu i Daniel, ac orchymyn o ffrymydd o aberth ac arogyldaeth. Dywedodd y brenin wrth Daniel yn wir, Duw y duwiau ac arglwydd y brenhinoedd yw eich Duw chwi, a datguddiwr dirgelion. Oherwydd medrais datrys y dirgelwch hwn. Yna dyrchafodd y brenin Daniel a rhoi llawer iawn o anrhegion iddo, a wneud yn ben ar holl dalaeth Babylon ac yn bennaeth doethion Babylon. Ar gais Daniel, penododd y brenin Shadrach, Mesach ac Abednego yn llywodraethwyr yn halaeth Babylon. Ond arhosodd Daniel ei hun yn llys y brenin. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Wel, ni weddiod yn gilydd nawr. Ni droi at yr arglwydd yn gweddi. O arglwydd ein Duw, unwaith eto i ni'n diolch am gyfle i dy geisio di. A dad, i ni wedi cael ein atgoffa yn y darlleniad yma. Chydig bach o bwy wyt ti. Sut un wyt ti, a'r hyn sy'n wir amdano ti. Ti yw'r un sydd yn datguddio dirgelio. Ti yw y Duw mawr. Ti yw Duw'r nefoedd. Ti yw, yr un sydd yn teyrnasu dros y cwbl. Duw y duwiau, arglwydd y brenhinoedd. O arglwydd ni'n diolch dy fod ti yn rheoli dros y cwbl a gyda Daniel i ni eisiau cyhoeddi bendigedig fyddo enw Duw yn oes oesoedd. Arglwydd rydyn ni yn bendigo dy enw di. Ac i ni am gydnabod, mae ti a thi yn unig sydd Dduw. Arglwydd. Ni wedi clywed fan hyn am Nebuchadnezzar a teyrnas Babylon a'r weledigaeth yma am brenhinoedd a brenhiniaethau eraill oedd i ddod a arglwydd yr pwerau yma. Yr brenhinoedd nerthol a grymus ac awdurdodol yma ac arglwydd yn ein difni ni'n gweld pwerau mawr, y llywodraethau y byd, yr grym sydd ganddo nhw, yr nerth milwrol a gwleidyddol a economaidd sydd gan llawer o'r arweinwyr yma ac o'r gwledydd gwahanol yma. Ond dad, ni'n diolch mae ti sydd yn teyrnasu. Ti sydd yn newid amserau a thymhorau yn diorseddu brenhinoedd a'i hadfer. O arglwydd, ni'n diolch mae ti yw ein Duw ni. Ni'n
meddwl am Daniel a'i ffrindiau. Yn y sefyllfa brawychus yna. Ac Arglwydd yn diolch bod nhw wedi dy geisio di mewn gweddi. Ac yn diolch dy fod ti wedi hateb nhw. Ac yn yr achos o'n nhw wedi eu hachub nhw. Ond da, ni'n diolch bod yn ffydd ni, yn gobaith ni heno yn yr un Duw, yr un sydd yn gweld y cwbl, sydd dim byd yn gyddiedig oddi wrth y ti Arglwydd, mae'r cwbl yn dy law. A da, ni'n diolch felly bod ni yn gallu ymddiried yno ti. Sy'n byd yn gallu ein cipio ni wrth law di. Arglwydd, dim byd yn gallu digwydd i ni fel dy bobl di, heb dy fod ti yn gwybod hynny ac yn caniatáu hynny, a heb fod hynny'n rhan o dy gynllun di, ac Arglwydd, ni'n diolch i ti. Yn diolch i ti fod ein dyfodol tragwyddol ni yn sicr. Arglwydd, ni'n diolch fel nes ti ddatguddio fel hyn i Nebuchadnezzar a Daniel a'i ffrindiau yr hyn oedd i ddod. Ni'n diolch bod ti wedi datguddio i ni yr hyn sydd i ddod. Ac Arglwydd, ni'n diolch felly bod ni'n gallu ymddiried yno ti. A pan mae'r byd yma yn le tywyll a brawychus, pan mae pob math o bethau yn codi ofn arno ni yn achosi ni bryderu, ni'n diolch dy fod ti yno yn barod i'n cysuro ni, ac yn diolch am y bywyd tragwyddol sydd gennym ni yn yr Arglwydd Iesu Grist. Dduw yn tad i ni yn gofyn nawr y bydde di gyda ni, yn ydy'n helpu ni ar y noson hon i wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni. Ac di helpa ni i drysori dy air di yn ein calonau ni, i fyfyrio ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni. Dad, derbyn yn mawl ni am diolch ni gyd, felly ti yn unig sy'n ei heiddiau. Bydd gyda ni nawr. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni eto. Cyn bod ni'n troi at air Duw, ni'n mynd i ganu rhif 533. 533. Cymer Arglwydd feinioes i. Uwch y segri o lli ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo dy glod. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
O'r trowch, os oes Beibl dych chi at Daniel, pennod 2 a unwaith eto, mewn ffordd y cwestiwn fi eisiau ni fod yn holi yr wythnos hon yw beth i ni'n gallu i ddysgu o lyfr Daniel am siwr i fyw mwyn yr arglwydd mewn byd sydd yn gynyddol gwrthwynebus. Os o'ch chi ddim yma wythnos diwetha, dyma oedd y pwynt cyntaf ni'n ei weld yn y bennod gyntaf. Pobl Dduw, maen nhw wedi cael ei concro. Mae Jerusalem yr deml wedi dinistrio, maen nhw'n cael ei caeth glido, a nawr maen nhw mewn gwlad bell, gwlad dieithr, ac yn gorfod dysgu siwr i fyw. Siwr oedd e'n edrych i fyw fel pobl yr arglwydd mewn cyd-destun newydd, cyd-destun anghyfarwydd. A nathon ni weld yn syth fod yna adegau lle falle oedd rhaid iddyn nhw just derbyn y sefyllfa a cadw eu pennau lawr, cadw'n dawel. Adegau eraill lle oedd rhaid sefyll yn gadarn hyd yn oed petai hynny'n costio iddyn nhw. A nawr ni'n dod ymlaen i'r ail bennod a ni'n clywed mwy am yr hyn ddigwyddodd ym mhrofiad Daniel a'i ffrindiau, a ni'n gweld mae yna fwy gennym ni i'w ddysgu. Nawr yn yr ail bennod yma, mae yna rai blynyddoedd di pasio, a fan hyn i ni'n gweld Daniel yn codi i amlygrwydd. Mae ffrindiau yno hefyd, ond Daniel sydd yn dechrau fan hyn sefyll allan yn amlwg iawn. Ac mae'r bennod, mae'n bennod hir, fi'n cydnabod hynny, gobeithio bod chi'n gallu dilyn ac aros gyda ni. Mae'r cwbl yn ymwneud efo breuddwyd. Nebuchadnezzar, y brenin, yn cael breuddwyd, a mae eisiau deall y breuddwyd yma. Mae'n ymwybodol bod yna rhyw arwyddocad iddi. Ac yna yn y diwedd ni'n gweld Daniel trwy nerth Duw, gyda help Duw, yn esbonio'r freuddwyd. Nawr, be ni'n gallu dysgu o'r bennod yma? Be sy'n sefyll allan? Wel, y pwynt cyntaf fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe yw hyn: ansicrwydd y byd. Ansicrwydd y byd. Mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hyn. Yr ansicrwydd sydd yn gwynebu pobl o'n cwmpas ni. Os nag i chi yn adnabod yr arglwydd, os nag i chi mewn perthynas gyda Duw'r nefoedd, os nag i chi a'ch ffydd chi a'ch gobeith chi ynddo fe, mae'ch sefyllfa chi yn un sydd yn hanfodol yn ansicr. Daniel 2, adnod 1. Yn yr ail flwyddyn o'i dirnasiad, breuddwydiodd Nebuchadnezzar. Roedd ei feddwl yn gynhyrfus, ac ni allai gysgu.
Meddyliwch am beth sy'n digwydd fan hyn. Mae dyn ni brenin o Babylon. Oedd y brenin yma wedi bod yn hynod llwyddiannus. Hyd yn oed cyn iddo fe ddod yn frenin, oedd wedi bod yn arwain y fyddin, yn rhyfela, yn concro, yn curo, ac nawr fe sydd ar yr orsedd. Mae'r gwaith o ymladd drosto, achos mae wedi curo pawb. Ac a mae e nawr yn teyrnasu ar y frenhiniaeth fwyaf erioed. Fe yw pennaeth y superpower mawr. Sa'n credu bod ni cweit yn gallu pwysleisio ddigon mor bwerus oedd Nebuchadnezzar. Oedd ganddo fe bob awdurdod yn ei law. Oedd ganddo fe popeth gall unrhyw un fyth gofyn amdano fe ar wyneb y ddaear. Os oedd e eisiau rhywbeth, oedd e just angen gofyn. Os oedd e'n gorchymyn rhywbeth, bydde fe'n cael ei wneud. A be sy'n digwydd? Be sy'n digwydd iddo fe? Wel, mae'n cael hyn llefydd. Mae'n cael breuddwydion cas. Dwi'n methu cysgu. Mae'n od, yn dydy? Os oedd unrhyw un, byddech chi'n disgwyl i allu cael noson dda o gwsg. Wel, Nebuchadnezzar oedd e, ddim angen iddo fe boeni am unrhyw beth. Oedd ganddo fe yr byddin a'r milwyr mwyaf llwyddiannus erioed dan i awdurdod e. Oedd ganddo fe i balas a'r holl gyfoeth. Oedd ganddo fe bopeth. A dwi'n methu cysgu. Nawr, wrth gwrs, beth sy'n dod yn amlwg wrth i ni ddarllen ymlaen yw fod y freuddwyd yma, yr hunllef yma, sydd yn ei gynhyrfu e gymaint, mae'n neges gan Dduw, a nawn ni feddwl am hynny mewn chydig bach, ond fi'n credu bod just y pwynt yma yn un trawiadol yn dydy. Mewn un ystyr, mae profiad Nebuchadnezzar yn dangos i ni y broblem fawr sy'n gwynebu pawb. Yr broblem fawr sy'n gwynebu pawb yw hyn, dim os beth sy'n gennych chi, dwi beth yn ddigon ydy. Hyd yn oed os oes gennych chi bopeth fel oedd yn wir am Nebuchadnezzar, dwi ddim yn ddigon. Yn wir, os oes gennych chi bopeth, y mwyaf sy'n gennych chi, y mwyaf ofyn ydych chi bod chi'n mynd i'w golli e. A ni'n gweld hyn, fi'n siŵr bod chi i gyd ar rhywbeth ni gilydd i darllen rhyw stori, clywed rhyw gyfweliad gan rhywun enwog, rhywun cyfoethog, rhyw arweinydd, rhywun sydd wedi cyrraedd y brig yn ei maes nhw, a pan maen nhw'n cyrraedd y top, maen nhw'n gorfod cyffesu, mae dal rhywbeth ar goll. Wel, mae'n byd ni yn le sydd yn llawn ansicrwydd. A weithiau fel Cristnogion, ni'n gallu anghofio hynny. Ni'n gallu cael ein twyllo i feddwl, mae pawb yn y byd, maen nhw mor hapus yn gwneud be maen nhw eisiau ac yn llwyddo ac yn chaso ar ôl y pethau gwych yma, drian â ni. Ond na, dyw'r pethau yma, dyn nhw'n methu ein bodlon i ni. Mae'n ddiddorol. Nag oes dim byd fel petai'n gallu lleddfu yr ansicrwydd mae'r brenin yn ei deimlo yn adnod 2. Parodd y brenin iddynt alw'r dywyniad, y swynwyr, yr hydolwyr a'r caldeied i esbonio'r hyn roedd wedi ei freuddwydio. A pan ddeithant o blaen y brenin, dwedodd wrthym, cefais freuddwyd, roedd yn poeni ynghylch ei hystym. Mae'n dweud, fi angen ateb, fi angen help fan hyn. Wrth gwrs, dyn nhw ddim yn gallu i helpu. Dyn nhw methu ateb i broblem. Maen nhw'n gorfod cyffesu na mae hyn tu hwnt i ni. Mae ganddo fe yr cwestiynau yma. Mae ganddo fe'r broblem yma. A dyn nhw ddim
dyn nhw ddim yn gallu ateb e. Wrth gwrs bod nhw ddim. Gweld beth mae'r Beibl yn dweud yw bod ni fel pobl, i ni wedi cael ein creu ar gyfer rhywbeth mwy na mae'r byd yma'n gallu gynnig i ni. A chi'n synhwyro fod y brenin fel petai'n sylweddoli hynny. Mae'n gwybod bod yna rhywbeth yn mynd mlaen fan hyn, yn dydi? Mae'n gwybod mae'n nid jyst hynllef, nid jyst breuddwyd cyffredin yw hyn. Mae'n gwybod bod yna ystyr iddo fe. Mae'n gwybod mewn ffordd bod rhywun yn trial dweud rhywbeth wrtho fe. A felly mae'n gosod y pos yma, yn dydi? Mae'n profi yr dywiniaid, yr doethion yma. Mae'n dweud, hynny yw, fi eisiau chi, profwch bod chi'n gallu helpu fi. Profwch hynny trwy ddweud wrtho fi, nid jyst ystyr y freuddwyd, ond dwedwch wrtho fi beth oedd y freuddwyd ei hun. Dangoswch i fi bod chi wir yn gallu mynd i reiddyn y broblem. A pan mae'n dod yn amlwg bod nhw'n methu, mae'r brenin yn gwylltio. Mae'r brenin yn dweud, os nag ych chi'n gallu, fi'n mynd i'ch rwygo chi'n ddarnau a dinistrio eich tai chi. Fi'n credu fan hyn bod ni'n cael rhyw gipolwg ar pam fod y byd yn casau Cristnogion. Pam mai, yn wir i ddweud heddi, Cristnogion yw'r bobl, y grŵp o bobl sy'n cael eu herlyd fwyaf yn y byd i gyd. A fi'n credu fan hyn, ni'n cael cipolwg o pam, hyd yn oed yn ein gwlad, yn cymdeithas ni, sydd efo hanes a thraddodiad sydd wedi sefydlu ar Cristnogaeth yn gynyddol, mae yna wrthwynebiad a chasineb ac erledigaeth. A mae'n deillio o'r rwystredigaeth yma, mae Nebuchadnezzar yn ei deimlo. Mae'n gwybod bod yna rhywbeth. Mae'n gwybod bod yna rhywbeth ar goll. Mae'n gwybod bod angen help. A mae'n edrych at y byd o'i gwmpas a dyw'r byd ddim yn gallu helpu. Mae'n grac yn dydi. A mae'n y bobl heddi sydd yn gweld hynny. Ni wedi cael cymaint o brofiad hynny yn dyn yn y 2 flynedd diwetha. Jyst ansicrwydd y bywyd. Mor fregus yw bywyd. Mor anigonol yw gymaint o'r pethau yma ni'n trysori. A mae pobl yn gweld hynny. Maen nhw eisiau atebion a maen nhw'n gwylltio pan dyw'r atebion ddim yn dod. A wedyn pan maen nhw'n dod ar draws Cristnogion, yn aml iawn, mae hynny yn eu cynhyrfu nhw. Yn union fel fan hyn, pan mae Duw yn dechrau siarad â Nebuchadnezzar. Dyw ddim yn deall beth sy'n digwydd eto, ond mae'n gwybod bod yna rhywun sydd yn trial dangos rhywbeth iddo fe, a mae'n gwylltio, yn dydi, mae'n cythruddo. Felly bod chi wedi gweld hynny, yn eich profiad chi. Hynny, mae'n y bobl a maen nhw'n chwilio am atebion a chi'n dechrau cynnig yr ateb iddyn nhw a maen nhw jyst yn gwylltio ac yn cyndeiriogi. Credu beth sy'n ni gadw hynny mewn meddwl. Mae'n gweud, os a bwrw bod ni'n gweld erledigaeth yn cynyddu yn ein gwlad ni, mi eisiau ni gofio hynny. Hynny, fod y bobl yma, maen nhw'n ymddwyn fel hyn ac yn gwylltio fel hyn ac yn cysau fel hyn am eu bod nhw ar goll. Os ni'n cadw hynny mewn meddwl, mae hynny mynd i'n helpu ni i wneud yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn gorchymyn ni'n wneud, sef caru'n golynion. Caru y rai sydd yn ein herlyd ni. Tostyrio wrthyn nhw, gweld, na, mae'r bobl yma, maen nhw wedi profi beth sydd gan y byd yma i'w gynnig, a maen nhw wedi cael eu siomi, a maen nhw'n gwybod yn ymderoedd i cael yn bod yna rhywbeth mwy, mae yna rhywbeth gwell. A mae gen i ni'r peth yna i'w gynnig iddyn nhw. Nawr, y perygl fan hyn, wrth gwrs, oedd bod Daniel a'i ffrindiau, nawr bod nhw yn ymhlith y doethion ym Babylon, bod nhw yn mynd i gael eu lladd. A felly, ni'n dod at yn ail bwynt. Gwers pwysig iawn, gwers ni'n mynd i weld sawl gwaith yn llyfr Daniel. Beth yw ymateb Daniel?
Wel, yr ail bwynt yw hyn, pwysigrwydd gweddi. Pwysigrwydd gweddi, adnod 17. Aeth Daniel i'w dŷ, ac adrodd yr hanes wrth ei gyfeillion, Hananea, Misael ac Azarea. A'i hannog hwy i erfyn am drigaredd gan ddiw'r nefoedd ynglyn â'r dirgelwch hwn. Rhaid i Daniel a'i gyfeillion gael ei difa gyda'r gweddill o ddoethion Babylon. Nawr, sa eisiau treulio gormod o amser ar yr ail bwynt yma, achos, fel wedi gweud, bydd y pwynt yma'n codi sawl gwaith yn y llyfr, ond mae e'n bwysig. Mae e'n bwysig bod ni'n nodi fan hyn. Mae un o'r pethau oedd yn sefyll allan am Daniel a'i ffrindiau oedd bod nhw'n gweddio. Mewn un ystyr, ni'n sôn am y gwersi yma ni'n gallu dysgu gan Daniel, 2 wersydd, cael ei trwytho yng ngair Duw a gweddio ar Dduw. Hynny yw, dyna'r ateb, dyna'r siwrd o Daniel a'i ffrindiau'n gallu sefyll yn gadarn ym mhob sefyllfa, ond nhw'n gwybod i Beiblau ac o'n nhw'n gweddio. Mae perygl yn dod. Edledigaeth yn dod. Bygythiad o farwolaeth yn dod. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n gweddio. Maen nhw ar ei gliniau. Mae dechrau'r darlun hyfryd yma'n does. Mae Daniel yn mynd, mae'n cynnyll nhw at ei gilydd ac yn erfyn nhw. Come on boys, ni angen gweddio. A maen nhw'n ymroi yn unfryd mewn gweddi. Mewn un ystyr, maen nhw'n gweddio yn ddigon tebyg i be glywon ni bore yma. Maen nhw'n gofyn i Dduw am drigaredd. Trigarha wrthon ni. Achub ni. Arglwydd. Mae'n drawiadol yn dydi, ymateb cyntaf Nebuchadnezzar, pan oedd yn ansicr am beth i wneud, oedd i droi at y byd. Ond ymateb Daniel a'i ffrindiau yw troi at Dduw. A felly, y cwestiwn fi eisiau gofyn fan hyn nawr yw, ife dyna sydd yn ein nodweddu ni? Fel unigolion, ie. Hynny yw, ydyn ni'n bobl gweddigar? Pan mae cwestiynau dyn ni, pan mae amheuon dyn ni, pan mae problemau dyn ni, pan mae mosodiadau yn dod, pan ni'n ofnus, ife yn ymateb greddfol cyntaf ni yw, mi eisiau fi weddio am hyn? A fel eglwys, ydyn ni'n weddigar? Mae'r boes yma, Daniel a'i ffrindiau, maen nhw'n cael cwrdd gweddi bach, yn dyn nhw. Maen nhw'n gweld, mae beth sydd angen yn y sefyllfa yma yw i geisio yr arglwydd. Yn teimlo bod rhaid i fi ofyn, pam bod cynlleied yn ein cerdded gweddi ni? Ym mywyd yr eglwys, mae yna llawer o weithgareddau. Mae rai ohonyn nhw yn fwy pwysig na'i gilydd, i fod yn fwy o flaenoriaeth i ni na'i gilydd. Byddwn ni'n awgrymu, mae ein blaenoriaethau penna ni ddylse fod ymgennill ar y sil a dod ynghyd i weddio. A sa'n gweud bod yna reol, sa'n mynd i weid, os yw pobl ddim yna, rhyw wythnos o bod hynny'n byth ofnadwy. Na, wrth gwrs, mae pethau'n gallu'n rwystro ni, mae pethau yn gallu dod a golygu bod ni'n methu dod. A mae'n bosib bod pobl yma'n gallu dweud yn ddidwyll bod e jyst yn amhosib. Ac eto, y patrwm sy'n cael ei weld fan hyn, y patrwm ni'n weld yn llyfr yr acten, yr eglwys fore, mae'r bobl yn gyson. Pobl Dduw yn dod at ei gilydd ac yn ei geisio fe gyda'i gilydd. Gweddi, mor bwysig.
Ac un o'r pethau sydd falle'n drawiadol fan hyn yw, does na ddim bod petai unrhyw densiwn rhwng pwysigrwydd gweddi a sofraniaeth Duw. Chi'n clywed pobl weithio'n dweud yn dichio, wel, dim pwynt gweddio achos mae Duw yn gwybod y cwbl yn barod. Ond chi ddim yn cael unrhyw awgrym o hynny fan hyn ydych chi. Mae'r saint yn gweddio, mae Duw yn ateb i gweddi nhw, ac yna, ni'n dod at y trydydd pwynt, mae Daniel yn syth yn diolch i Dduw, mae fe sy'n reoli dros y cwbl. Felly dyma'r trydydd pwynt sydd ni, sofraniaeth Duw. Nes ni fod yn cofio hyn o hyd ac o hyd, mae Duw yn sofran, mae Duw yn rheoli, adnod 19. Datguddiwyd y dirgelwch i Daniel mewn gweledigaeth nos. Bendithiodd Daniel Dduw'r nefoedd. A dyma eiriau, bendigedig fyddo enw Duw yn oes oesoedd. Eiddo ef yw doethineb a nerth. Ef sy'n newid amserau a thymhorau, yn diorseddi brenhinoedd a'i hadfer, yn rhoi doethineb i'r doeth a gwybodaeth i'r deallus. Ef sy'n datguddio pethau dwfn a chyddiedig, yn gwybod yr hyn sydd yn dywyll, gydag ef y trig goleuni. Diolchaf ar hof fawl i ti o Dduw fy hynafiaid, am i ti rhoi doethineb a nerth i mi. Yn dagosais dim i nawr yr hyn a ofynnwyd gennym, a rhoi gwybod i ni beth sy'n poeni'r brenin. A mae'n ddiddorol yn dydy, os ych chi'n mynd bore yma cymharu gweddi Daniel gyda gweddi'r Phariseied. Mae Daniel yn diolch i Dduw, fel y Phariseied, am rhywbeth oedd e wedi wneud y mywyd Daniel. Ac eto, mae mor wahanol yn dydy, achos chi'n gweld lle mae'r ffocws. Dy'r ffocws ddim ar Daniel, mae'r ffocws ar Dduw. Mae Daniel yn syth, yn troi i foli Duw. Ac eto mae'n ddiddorol, nag yw e, oedd Nebuchadnezzar, oedd e'n methu cysgu yn os, achos oedd e'n ofni'r dyfodol, oedd e siŵr o fod yn poeni beth sy'n digwydd, beth sy'n mynd i ddigwydd, a dwi'n mynd i golli popeth fi wedi gweithio ar ei chyfer hi. Mae Daniel y gwrthwyneb fan hyn, yn dydy? Mae e'n gorfoleddu yn y ffaith fod Duw yn sofran, fod y cwbl yn ei ddwylo fe. Mae e'n cydnabod mae Duw sydd berchen popeth, Duw sydd reoli popeth, a heb Dduw, bys y dim byd gan Daniel. A mae Daniel yn gweud, mae dyna'r ffordd gorau y gall pethau fod. Ys dim tensiwn os e. Mae Daniel a'i ffrindiau, maen nhw wedi bod yn gweddio. Maen nhw wedi bod yn gofyn i Dduw i ymyrryd, a mae yna nerth yn ei gweddi nhw. Mae Duw yn ateb i gweddiau nhw. Ac eto, ar yr un pryd, mae Daniel yn cyffesu bod Duw yn sofran. A mae e'n gwneud fel mae e yn gweld yn dda. Nawr, falle bod e werth jyst bod yn glir fan hyn. I fi ddim yn awgrymu yn y blynyddoedd sy'n dod pan mae adegau anodd yn dod i'n rhannu ac yn ni'n gweddio, y bydd Duw yn sicr yn ateb yn gweddio yn y ffordd ni'n disgwyl ac yn ein achub ni mewn rhyw ffordd rhyfeddol a gwirthiol. Ond na, ni ddim yn gallu bod yn sicr o hynny. O bosib, yn ei sofraniaeth, bydd yr arglwydd yn galw arno ni i farw. Ond y pwynt yw, beth bynnag a ddaw, ni'n gallu ymddiried yn ei sofraniaeth e. A mae hyn yn dod ni at ein pwynt ola ni. Sef sicrwydd y dyfodol. Sicrwydd y dyfodol. Nawr, mae'n troi allan fod y weledigaeth yma'r freuddwyd yma oedd y brenin wedi gael
fod yn mynegu yr hyn oedd yn mynd i ddod. Mae Duw yn ei ras yn dangos yn gliriach mewn un ystyr i Nebiwchodynosor nag oedd e wedi gwneud i llawer o'r proffwydi beth sy'n mynd i ddigwydd. A mae Daniel yn egluro yn dydy. Yn gyntaf gyd, mae'n dweud beth oedd y freuddwyd. Drychwch ar adnod 31. O frenin, delw fawr a welais yn y weledigaeth, ac roedd yn sefyll wrth blaen yn fawr ac yn llachar a'i golwg yn codi arswyd. Roedd pen y ddelw yn air coeth, ei bron a'i breichiau'n arian, ei bol a'i chluniau'n bres, ei choesau'n hearn, a'i thraed yn gymysgedd o hearn a chlai. Tra oedd yn edrych na ddwyd carreg, heb gymorth llaw, trawodd hon y ddelw yn ei thraed o hearn a chlai, a'i malurio. Yna drylliwyd yr hearn, y clai, y pres, yr arian a'r air gyda'i gilydd, nes i bod fel is llawr dyrnu yn yr haf. Chwythodd y gwynt hwy i ffwrdd, ac nid oedd golwg ohonynt. Ond tyfodd y garreg, a faluriodd y ddelw yn fynydd mawr, a llenwi'r holl ddaear. Nebiwchodynosor wedi cael yr weledigaeth yma o ddelw, statiw enfawr, brawychus yr olwg. A mae Daniel yn esbonio, mae beth mae hyn yn ei gyfleu, mae'n symbol o deyrnasoedd a brenhinoedd, neu brenhiniaethau oedd i ddod. Nawr, fel chi'n disgwyl, mae yna lot o anghytuno, pobl yn dod lan efo esboniadau gwahanol o pa deyrnasoedd sy'n cael eu cyfleu. Fwy na thebyg, fi'n credu'r esboniad orau yw hyn. Y deyrnas gyntaf yw teyrnas Nebiwchodynosor ei hun. Sori, fi wedi llwyddo troi'r sgrin off yna. Snewch chi'n esgusodi am munud. Bach yn well. Reit, trial eto. Y deyrnas gyntaf, yr pen air yma, yw Nebiwchodynosor a'r Babyloniaid. Yna, yn ei dilyn nhw, fydd yna deyrnas arall yn codi'r Medo-Persiaid. Ac hynny cael ei gyfleu gan arian. Hynny o'n nhw ddim mewn un ystyr mor llewyrchus a Babylon, am ei bod nhw wedi rhannu fel dwy fraich, yr Mediaid a'r Persiaid. Yna, mae dych chi'r bol a'r cluniau pres sydd yn cyfleu'r Groegiaid. Ond nhw'n unedig fel bol am gyfnod dan Alexander Fawr, ond yna yn rhannu'n ddwy gangen yn Syria a'r Aifft. Ac yna, mae dych chi'r bedwaredd deyrnas yma. Y Rufeiniaid, yr ymerodraeth Rufeinig. A'r Rufeiniaid dal wedi rhannu fel dwy goes, dych chi'r gorllewin a'r dwyrain, ac eto maen nhw'n gryf fel hearn, yn filwro ac yn concro, ac eto yn gynyddol yn gwanhau fel y bysedd bach yma, y traed o hearn yn gymysg a chlai. Mae Daniel yn dweud, hynny yw, mae dy deyrnas di, Nebiwchodynosor, yr pen air yma, mae'n wych, a chi'n mynd i gael yr dilyniant yma o frenhiniaethau, ond yna mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Yn y dyddiau hynny, dyddiau'r traed, hynny yw dyddiau'r ymerodraeth Rufeinig, mae yna deyrnas arall yn mynd i godi. Mae yna garreg yn mynd i ymddangos, carreg sy'n heb gael ei naddu gan ddwylo dynol. A mae'r garreg yma yn mynd i ddod a mae'n mynd i ddinistrio. Mae'n mynd i chwalu y cwbl.
A chi'n cael eich atgoffa'n dich o Dafydd yn trechu'r cawr Goliath efo'r garreg yna. Ac wrth gwrs, pwy yw'r garreg yma? Wel, yr un yna o linach Dafydd, yr arglwydd Iesu Grist, a ni'n clywed yn adnod 44. Yn nyddiau'r brenhinoedd hynny, bydd Dyw'r nefoedd yn sefydlu brenhiniaeth na stifethu'r byth. Brenhiniaeth na chaiff ei gadael i eraill. Bydd hon yn dryllio ac yn rhoi terfyn ar yr holl brenhiniaeth eraill, ond bydd hi ei hun yn para am byth. Nawr, wrth gwrs, oedd Nebuchadnezzar na Daniel yn gallu gweld yn llawn a deall yn llwyr beth oedd yn mynd i ddigwydd, ond i ni yn gwybod. Ni'n gwybod yng nghyflawniad yr amser. Ie, yn nyddiau'r Rufeiniaid, fe ddaeth yr arglwydd Iesu. Fe nath ymddangos y Duw ddyn yn ymgnawdoli, yn dod nid fel brenhinoedd eraill y byd, ond yn dod ac yn concro. Yn ennill y frwydr trwy roi ei fywyd ei hun, ac yna atgyfodi i deyrnasu am byth. Chi'n gweld y pwynt mae'r weledigaeth yma'n ei wneud yw i ddangos fod y dyfodol i bobl yr arglwydd yn sicr. A dechreuon ni yn dod trwy weld fod y byd yn ansicr, ac wrth gwrs, dyma yw diwedd Nebuchadnezzar, yr Babyloniaid, yr Medo-Persed, y Groegid, yr Rufeiniaid, maen nhw gyd yn eu tro yn diflannu. Ond mae'r garreg, yr arglwydd Iesu Grist a'i deyrnas yn sefyll am byth. Nawr, ar ddiwedd y bennod, dwi ddim yn glir yn union beth sydd wedi digwydd ym mhrofiad Nebuchadnezzar, ond mae e'n gorfod dweud hyn, adnod 47. Yn wir, Duw y Duwiau ac arglwydd y brenhinoedd yw eich Duw chwi, a datguddiwr dirgelion, oherwydd medrais ddatrys y dirgelwch hwn. Pa wers sy'n ni'n gallu dysgu fan hyn o weledigaeth Nebuchadnezzar? Wel, mae'r dyfodol yn sicr. Mae'r dyfodol yn sicr. Chod yw'r byd ddim efo unrhyw beth i'w gynnig un. Mae'r byd yn ei hanfod yn ansicr. Ac pan mae pawb arall yn cythruddo ac yn ofni a ddim efo unrhyw le i droi, i ni yn gallu troi a ni'n gallu gweddio a ceisio y Duw yma sydd yn reoli, yn sofran dros y cwbl, ac i ni'n gallu bod yn hyderus yn ei gynllun ni. Hynny yw, mae'r bennod yma'n dangos i ni beth oedd mynd i ddigwydd. Ni nawr yn gallu edrych nôl a dweud, oedd Duw yn gywir. Oedd Duw yn dweud y gwir. Mae Duw wedi cyflawni yr hyn oedd e'n addo byddai'n digwydd. A felly ni, hyd yn oed yn fwy na Daniel, hyd yn oed yn fwy fan hyn, a Nebuchadnezzar yn gallu bod yn hyderus yn Duw. Ni'n gallu bod yn hyderus yn y dyfodol mae e wedi drefnu. Y dyfodol mae e wedi addo i ni. Dysych chi'n troi i lyfr Eseia, pennod 2, Meica, pennod 4, mae'n sôn fyna am fydd, pan fydd tir arglwydd, mynydd yr arglwydd, yn llenwi'r ddaear, a'r cenhedloedd yn tyrru ato fe. Ac un dydd dyna fydd yn digwydd. Un dydd fe fydd yr nefoedd newydd, y daear newydd, y Jerusalem newydd, yn llenwi'r ddaear. Bydd gwybodaeth o Dduw a adnabyddiaeth o'r arglwydd yn llenwi y ddaear. A ni'n gallu bod yn sicr o hynny. A beth bynnag ar ddaw, beth bynnag mae teyrnasoedd y byd hwn yn ceisio ei gwneud i ni. Sdim byd
yn gallu newid cynllun yr arglwydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu, i orffen yn Oedfa'r ni'n mynd i ganu rhif 59 yn y llyfr yma. 59. Ragluniaeth fawr yn ef. O'r rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef. Cyflawn ar cwbl oll o'i gyngor ef. Rhael bennill llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr, yn codi draw. Trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw. Dyrchafu'n gyson mae deyrnas ein Duw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Na ni weddio. O arglwydd, i ni'n diolch i ti felly am dy ddaioni di, am dy ffyddlondeb di, am dy gariad di